Nelitum nangtum pherangke aphan nangchethapon nang, kenangsot alam abangke nangtum pherangke atum aphan nangpachiniji abangke lalo. Nelitum la Donri Kramsa KPLT a-group along asapso kesiksak ningnak duchet. Tangka kechepanglim, corruption aputhak, lapen menang menang angbong alangtum kechi-un-e, non sar aphan ta nane phat pidet, lahai aputhak alam nelitum la nangtum aphan nangchethap ke la henlo. Kecharipon kechokche. Kechokche. Tangte than pachini ma la, kopilo kechari kechokche ke? Kechari chokche ke lason iklo jo, mane kedamtang arni pen sitame kadokave a-cadres ta theklonglo, bate chechinilo. Nelitum la Donri Kramsa a-group an abangke nelitum ketheklongdek alamthe abangke ajahak ke hala council apoisa ta longlo 50,000, adhek ke longle dokok. Plus ako hala ajahak atum abangke, koson hala 6,000, 6,000, kali la ajahak kalilo, mane angton amatsi lake 2 lakhs, total pen 2 lakhs do nelitum la. 20 lakh. Nelitum ke kadokave a-cadres ta la ex KPLT la Donri Kramsa a-group ahin pen ke nelitum longponpe. Laso tangka abang nangtum aphansi la lakh 20 abang nangpanong piveklo ma? Oh, ahoklo labangke. Kopine nangtum kachetok lapuson do ma? Las. Chok kita alam ta chikubir nangji. Menang menang angbong chejok chepasung re tohatpo. Pini sar aphan song song case pidamdet. Alangtum angbong, alang hijan amonit angbongsi case pilang pulote nelitum song song ke nelitum ke ketong tap. Uncholo, kape ke thekthelo. Nelitum matha tinte. Sar aphan case pidamdet pulote song tadi ta case pidamdetpo. A-case ke isivetpo. November si lason pulo tangte. Lasi la lakh 2 angbong nelitum asapso kaphiri dolang. Kechelong unji ne, chelong unji ne, non ta lahai kechedon unde ajoine si a-case arong ranglo nelitum angbong along. Kejutsi nangkarjulo la lakh 2 angbong jongsi chelongledet pulote nanglitum kopi step si dengponpo? Laso step abangke non nelitum abangke la media hoi la through si pachinilo. Je chelongvek nangji aphansi. Jongsi lapen ta arju, je pen jongsi panglimvekji nangpevekji pulo tangte, labang nelitum ta kopima step abang nelitum ta deng nangkokpo he. Karon neli inutvet, bapu inutvet pu alam kali mati. Lasi anuttin ta apharman dorep mati. Lasi laso along abang nelitum abangke kadokave ta chekroi decide lo po. Jongsi longle pulo tangte labangke belek lo. Te pom het, lakh 20 pu alam do. Anuttin aphan 60,000 labangso tangka seme nanglitum longledetlo. Lasi labangso longledet aputhak nanglitum pisi pupo? Nangchipithu nangji ma mate pachudet nanglang kipu tong nanglitum ahin pen pupo? Chipini. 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 Re laso, nangvekpo. Nangvekpo. Karon lake aron kali. Nelitum poisa cadre, poisa chudet ke lake officer atum aron kali. Te Karbi Anglong Autonomous Council, Doctor CM Tuliram Ronghang aphan pisi choningri pon nanglitum? Lasi choningri pon lamthe lapulo sar aphan ke, je sar abangke baru to. Oh, nangpilo, tame la officer atum angbong chokchelo mati lasi choningri, puthot choningri nangkokpo. Je lason thakthak mo non phi, jongsi funding pini son bak do pulote. Lasi lason kavedetji aphan, lason angko corruption avedetji aphan lasi lang-un charite pusi choningrilo. Lapen non la nelitum laso, non laso poisa nelitum kachelong la, kachelongji aphan lasi non sar aphan nelitum choningrilo, non 59 cadres atum chelongle pin laso poisa. Lasi laso poisa chelongji aphan non sar aphan tame kerap chohanglo ba choningrilo. Lasi nelitum abangke palongji mane longvek nangpo laso poisa ke. Tem het pu nang la red chondon aphuthak kopi jong nanglitum pen pu pune red chondon alam pu men pu. Lasi chairman abangke la council along damsi la 59 cadres. 59 cadres la jitu council pen isi funding do 50,000. Laso 50,000 ta chairman damsi council along pen cheque vandetsi. Laso cheque vansi amena account along chethap joi mat la cadres 59 cadres abangke laso poisa ta nana chelongledetlo. Lasi laso poisa abang non puthot kachelongji aphansi nelitum ke kabor-i along ko chelongvek nangpo lake. Lasi la sir aphan ta, Tuliram Ronghang sir aphan ta, lasi choningrilo sir. Lasi puthot la nangrapji aphan. Song aphan lapen nihang nijang Karbi Anglong arat aphan sitame non ZKYF apharman penang an atum aphan kerap pon sitame dolo. Sonthotsi nanglitum aphan sitame lakh 20 atangka nangpanong pipon do pusi penang an nanglitum sitame mo pen chethanlo. Laso lakh 20 atangka nanglitum chelong ponlo ma? Kali sir, ahoklo, kintu aphan abang ke dolo he. Isi CM ahin pen isi fund lake release lo. Tame non itum la Donri a-group, itum la cadres all. Tame so fund abang itum ke kelongji aphi ram sir. Mane akhobor masi ave. Lasi itum ke la so aphan 6000, 6000 pu di. Lasi la anta itum angton cadres itum long ave. Bang phu bang nanglitum kelongle, so. Laso atangka ke angtonlo, la nelitum. Nanglitum la jitu chairman Donri Kramsa a-group angton he. Ko-an ma, lake avelo, longledetlo itum. Bang ko-an bak dopo Donri Kramsa a-group nanglitum? A-group dak 460 doji angton. 460 angbong inut abang phu jame la. Labang ke cadres angbong ke lake kisung officer atum lake. Hotu pangnim jota, me itum ke ang khobor masi longledet lake. Te laso aphuthak nanglitum ahin pen pisi pupo? Si laso aphuthak ke nelitum pudim ke lason thak officer jongsi dobom pute nelitum ke non lake 6000 avelang. Mo angton ko-an ne sorkar hi ili non ili kachinghon nai la Doctor Tuliram Ronghang sir. Kijani ephrang ko-an bune ba ilitum aphan kepan kematha akimi dothu lang mi. Tame lason jongsi kecheng pen lason bom te mo ke koson lang itum ning chithepo. Lason officer atum aphan ke. To lalo lapen eson alam, nelitum Karbi ponlong ateng pulote nanglitum aphan a-defense, alangliphan nanglitum a-chairman, mate nanglitum klemrap pen angbong sitame alangliphan raikom saikhi along, mate Dokmoka Police Station along lamhoi pidamdet pu laso alam kethak ko-an ahoklo? Labang ke ahoklo. Non nelitum sir, defense sir aphan karbok kisuman adak do, corruption pen alamthe aphuthak dopik. Lake latum masi karbok bor-i lake. Nelitum ke lake chedonde. Komatlo laso alam karbok pen? Karbok bor-i abang ke neli kachinilo abang ke ek number chairman. Nelitum chairman Donri Kramsa lo. Lapen ke John Don Bey sir lo. Lapen ke dak Karcho sir lo. Lapen la kisuman do, atum bang thomphli do he. Atum isi do a-group. Lasi nelitum abang ke labang itum chedonde. Karon non sir, nelitum aphan ko-an neli chethan dam-etlo pote halatum ke nelitum aphan documents suri sisi pu an nangirung nelitum aphan nangkehang ta do. Non la sir ke lason kali. Lalang cholongle pin, choklem longle pin ke labang karbok tap lagi lake nelitum chedonde. Lasi pini le lahai chedonde ko nelitum angton kedar nelitum dak chepangrum nangkoklo. Lapen masi nelitum aphan ta isi nangchopha kenangsot alam ke. Te la isi alam la lakh 2 kelong ilong ta lakh 1 si ingthan pon. Oh, la ta ahoklo, lake halatum a-group abang lo, la officer atum abang lo, la ta lakh 2 state pen lake pipo. State pen lake isi aphan do lake. Lasi laso lakh 2 along pen ta lakh 1 si angton kedar, anuttin kedar atum ta kangthan dunji pu. Oh, lasi komat kangthan dunji pu? La halatum lo la, jitu non la defense nelitum sir aphan case kipi atum a-group ma lo. Lasi laso 1 lakh, 1 lakh anuttin along kangthan dunji pu, lasi la non defense sir kachekroi de. Laso ke kartang nanghang ke neke ave, nangne pu karon oppose dun karon si non sir aphan FIR pidetlo. Kaprek kaprek pen a case karbok tap pensi alangphan pidetlo. Lasi laso 1 lakh 1 lakh kangthanji pu abang ke nelitum ke lake. Kita dan nelitum ke chedonde lake. Te ko hena le ningje hoi suri isi pu alam ke abang. Oh, mane non hela jitu state pen the 2 lakhs. Actually abang ke 2 lakhs abang ke documents abang ke khali kachechekji aphan mati di. Non atum abang ke documents amendment kehanglo, anuttin a-cadre aphan document joma nai komarli, lason lason suri isi isi. Suri isi la bete document accept se. Alangtum koson ajar ne, atum kachingvai dolo, suri isi isi ave te documents masi accept se. Lasi, lapuson officer si nelitum angbong dokok. Ason ason, ason ason pen, eson pen eson dokok, pati nelitum ason aning chethempo. Aputhak ta non nelitum defense sir aphan, angko ultar aphan si karbok thu. Lasi alam na arju nelitum Don Rikram sir ke board chairman lo, nanglitum aphan kedamtang an arni sitame nangkelang dokok. Kelang lake ave. Ave. Board chairman alangli pen an dolo, pen an ningkan lo, tame nelitum a-cadres dak angton neli ningje pachora tahai me angton dak kedam nelitum ardi tame. Ajat akerap ta eson bak inut bak ta kelong ave. Ave pu chirung lamo, ave. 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 Nanglitum a-defense aphan lam, raikom sakhi along nangli lamhoi pidamdet aphuthak nanglitum pilo puji ke? Nanglitum ta puthot laso lamhoi kipidet aphuthak nanglitum kachesong ma doji ma mante? Oh. Lake chokche. Lake chokche. Lake kachesong ma dolang, lason jongsi kechokvek, amonit aphansi kechokche kebok pulote labang ke nelitum abang ke kroi mo si thekthelo. Kroi kre lake nelitum ta dojoi je lake. Ako nelitum sitame ako pithupo. Ako pithudet labang. Oh, lake le ako nelitum ako FIR lake le atum aphan atum pithuji. La corruption amen pen nelitum ako lake le pithu. Non sir aphan nelitum kosonma corruption amen karbok mati di, lasi lake le nelitum ta nelitum along ke thana dolo he, lasi lason tha corruption amen pen nelitum ako ta pithuji. La kecho panglim amen pen bang ko-an aphansi nanglitum lamhoi pipon? Lamhoi neke bang. Council pen 50, 60 jon amonit kelongle laso council ke FIR ta pipo sir. Oh la, lalo he, non nelitum jongjong la, nelitum abang ke cuma namang non la, jitu kechokche officer atum. Bang hini. La bang hini officer bang hini atum ke ponpo. La chairman, John Tondon. Then nanglitum laso mehet pu bomlo Donri Kramsa pen banghini bangthom atum nangkejapon atum lo, lasi laso under si nangtum dodun bomlang ma mate? Nelitum ke ha aphrang ke aphrang mati di. Nelitum abang ke alangtum nelitum aphan nangke-ar avedetlo. Isi cadres pu chibisar ave, jar ave, non la sir ke angton ma isi chikhobor lo, chibisar lo. Lasi pini an atum tame, an atum ta theklong phrong lo. Ko-an jo, i pini dak defense akaron itum chepangrum nangkok. Lasi la sir aphan ning kangsam akaron si chibisar kachinghon ko ajoine si nelitum ta dak pini chepangrum nangkok mati. Lasi anton keja hopuna chosi iribo. Karon halatum kejapon, kachinghon ave, kachibisar ave, karon lo mati. Tangte nanglitum aphan lapuson athak kevangjilang arni setame lapuson athak nanglitum atangka mate nanglitum kelong nangji apaipo. Lapuson nanglitum apoisa nangchopi, nangpanglim pibomlang pulote nanglitum dodun bom helang ma? Dodunde. Dodunde. Ning samse. Dodunde, ning samse. Ning samse. Dodunde, ning samse. Te nanglitum pisi pupo, padothulang, putom pupo ma lapen? Padotelo lo. Padotelo, anke anpar ke la jitu chairman. Non board chairman mati di. Laso arpu pen ke nelitum aphan neke cadre aphan chelang thekthe, cherap thekthe, thang abisar ave pulote board chairman ta arpu paso nang. Paso nangpo. Nelitum klardak pensi pini pulo. Paso nangpo. Non tangka nelitum aphan la council pen nangpajir ponji pu lakh ni tangka angbong sita nelitum aphan akadure dolang. Ladak amat nangkethak dolang. Lakh ni angbong along pen ta achitim nangthanpetji. Lakh isi. Lasi lakh isi nangthanpet pensi, laso lakh isi nangthanpet pen ta nelitum ako lakh isi chelong ni ne chelong ni datan thang ning kethe ave. Lasi nangli tangka sika isi bak longpo mo pulo tangte kachephere jadon nelitum. Kelongji ma, kelongle ma. Nangchari pon jongsi mesen sante hang pini ali nangtum athengno nelitum lapu dode ke.